Santri Bazar bwkhaksani Tipra Motha bodolni habanogo Bubagra Pradyot Kishore Manikya ni achaima salno palailaikha Tipra Mothani adongrok. Bubagrani ayuk lokthung tei bini sakham kaham kwrwng tongthung hwnwi surimung narwgwi cake ralaikha Bubagrani phil 45 achaima sal pungmano rwksawi. Salgrabai hangkhorni Santri Bazar bwkhaksani Sikla Motha ni kasku Rosenjit Reang ni twidulma bai. Tini no pandao manjakha Santri Bazar block ni kasku Pratap Reang no khobwi Tipra Mothani tei kubuni tangphangrok. Bubagrani achaima sal palaijakmani yagulo joto baksa khaiwi bwskang salni tang bwtangrokno twiwi koklam salaikha tei Tipra Motha bodol bahai khe bodol kwrak wngwi manai abono twibo koklam salaijakha. Jotono saja kaham nai tongnai ba chini media chwng chwng phaisuk phaimo bo ye khakchangma yaphaio. Tinin din, tinin sal, chini ha bubagra, bung achaimo sal, bo achaimo sal twiwi tini chwng 36 Santir Bazar Tipra Motha Divisional Party Office o keha bubagrani achaimo salno chwng tini palolai tongo. Are mi chwng ro phaime phaiha chini youth president, chini block working president Bromnang Mukesh Reang, chini ro phaime phaiha bung kormochari tongmani, Tipra Motha Block Committee je Maman Kumar, Jelim Reang mohodoy. Erpore chini bangma chini block committee, district ebong youth block committee joto phaime phaimo ye bari khakchangma yaphaio. Are mi chwng tini emon chwng tau bai khe chwng tini bosinwi chini bubagra achaimo sal palon choleno tongo. Biskango tre cholenai, biskango chwng tini Tipra Mothano strong babe chwng khenai hiye asa kheo jotono hambai. Sajagam jotono. Puilano chini media rokno hambai. Mangmi hwnkhe chini je oro je activity no biskango agai man bo ye media rokno onek helping hand tongmani bo ye. Hwnkhe oro chini tini je paloklaimo, chini ha bagra, bubagra, bini achaimo sal hinwi paloklaimo no chwng chini bwkha bai kheno khakchangma khe ma tongkha. Mangmi hwnkhe chwngno twi khuknaiha chini bubagra, chini ha bagra, bini tini achaimo sal. Bini aswk sacrifice chini kongthai barani uporo ba chini je biskang future ni bo ye bini aswk sacrifice khe chwngno twi thani kla tongnaima, chini bo ye lama saisao tongnaima, bini achaimo sal no ye chwng bono mosto khakchangma hambai ma yaphaio. Hwnkhe bini je asaha rugi hamya, bini sori hamya, ma hamya, bini asa bung kosto khe bung chini bo samung tangma abo chwng bini bo chwng prayer khenai je biskango bini sori sus chini bo ye tei lorai khe thangmai tho, chwngno tei yak tol ye biskango twinang ye twisuk mai tho, chini mai thwino mai rema mai tho, chwngno kaham khe bung chwngno twisuk ye chini dabi no biskang ye chwng chini ma mai thai chini Greater Tipraland, chini constitution solution ba mai ma bo ye chini bubagra je sori chayang tongo ba kaham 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 bo ye tei bung juk juk chini bo ye samung tangno thangmai tho. Ba chwngbai ba pala khe tongya no bung chwngbai ba hasi khusi khe chwng pala khe bini chini biskango chini Greater Tipraland ni chini abo dabi no maiye chwng enjoy khe kaham khe chwng kha kalaiye chwng chini biskangni no chwng kaham khe lama saiye chwng thangmai tho. Chini bubagra ayuk lotho, Tipra Motha ayuk lotho, chini dabi daiphu daiphu no mai tong tho.